Krama Batur gelar upacara nglinggihang Ida Betara Hyang pada Jumat, 7 Februari 2025, bertempat di Merajan Agung Bukitan, Bukutan, Batur. Ribuan krama Batur berbondong-bondong mengikuti prosesi ini yang dipuput oleh sulinggih Ida Pedanda Gede Satwika Putra Keniten dari Griya Tegalalang, Bangli. Setelah usai upacara maligia pada Selasa 4 Februari 2025, kini prosesi upacara dilanjutkan dengan nglinggihang Ida Betara Hyang. Namun, sebelum nglinggihang Ida Betara Hyang, ribuan krama Desa Adat Batur melaksanakan mendak nuntun dari Batur berjalan sejak pagi dengan kendaraan menuju Segara Pesinggahan. Iring-iringan lengkap gong gedé, angklung, dan pengayah. Sampai di Segara Pesinggahan dilakukan ritual nyambutin dan mendak. Kemudian dilanjutkan nangkilang Ida Betara Hyang ke Pura Gua Lawah, Penataran Agung Besakih, Pura Dalem Nambang, Pura Dalem Gedé Batur, Pura Ulun Danu Batur, dan diakhiri dengan nglinggihang Ida Betara Hyang di pelinggih Ida Betara Hyang Kawanan di Merajan Agung Bukitan Bukutan Batur. Menurut Jero Pakraman Pura Ulun Danu Batur, Guru Wayan Werma, upakara yang digunakan dalam nglinggihang Ida Betara Hyang adalah mapabangkit dengan lantaran kambing dan berharap prosesi nglinggihang Ida Betara Hyang berjalan lancar. Jagi kamargiang indik mendak Betara Hyang ring Gua Lawah dumun. Pamargini ring Gua Lawah, baktini munggah ring Gua Lawah, sané kasegara ring Gua Lawah munggah. Wénten pamargini nika tini sané manten nika ring dika atura tini sané nika ring Gua Lawah teng énten. Usan ring Gua Lawah pamargini nglantur ring Usan rika nglantur pamargini ring Dalem Nambang wastané ring tengah Dalem Nambang. Usan rika nglantur ke Dalem Gedé nika kénten. Usan di Dalem Gedé nglantur ke ajeng. Di ajeng, pokokné di ajeng nika, di ajeng sajan, di nuéng daniné nika miru tumpang sia nika. Nggih, Pura Ulun Danu Batur nglantur prosesé nika nglantur nglinggihang ampun. Ida Betara Hyang nyejer sampai Senin tanggal 10 Februari 2025. Umat diharapkan bisa muspa ke Ida Betara Hyang dari tanggal 8 sampai 9 Februari 2025. Indrawan, Bali TV.